Ne? šta si mi na... Dol... Šta je to, bre? Nisam ti toliko Šta si stara. mi izdebljala brkove, bre? Šta si mi radila, izgledam ko Meksikanac? Pa što si crtala ovde gore, bre? To su mi sve brkovi do tu. Da. Daj, brate, obriši malo to. Brate, jaaa, vidi šta mi je... Jel se briše, a? Da, briše se. Ajde, skidaj. Ja vidim, joj.